tinjekara ilitako. Bonjour, bonjour. Bonsoir, Afrique. Bonsoir. Nata Afrique en direct no chat no chat. Si chaka, antes eu tô de Rahrikao. E Ramni tira. Voilà. Cadinho marinho. Coucou ma sœur, coucou. On fait la nyambes na zé, kama hila, que tira hila, bide. Chika to fanka hefo. Coucou, coucou, minha metica o marmaru. Zamanu kuni vutu atu jisaka. Stefano Gas. Sora naturel. Avem Facebook que vai isso fatis fica. Eu faço orar no chat que são bem. Stefano Gas, Bonsoir, bonsoir. Mons mencionei o abnamanga diabi. A chica chiera, chica nyato, tenga cheta kuhela fa. Le tenga kuranga lefa. De zay partager les boutiques. Zeb kada hala na remangir kam partage. Kuele mi la partage mi la zo, mi la partage. Mala chila ma partage. Na kumarino mpinda wazi msokte. Fe unyakram mafukunda nyangati nistuwa. Chouchou aviaïke. T'as dû nous subir, famille seul mentionné na kunyato. Un avion. La ding marinier. Ano diako tinjenkala. Jiritako. Atukune. Kala tsi son bomi kuranga. Kala sam kampu mentionné. Ela nyela. Pare me ganchika diablinda pusi anya nowe lera na tunga kwa. Rebecca, salut Youssouf. Salut Inani. Fazat Faulan Mega. Oh, il vinae kama na ulan Mega kichi possible zi. Amnyantu bonane diab tichi solan Mega zi. Vulango mnyakrama Mandinya Zahe am le 25. Zain Akram. Mandinya Nazin Zarim le 25. Isadora. C'est quoi le programme le 25? Coucou Alifa, Swek Boudjira, Martia mi commando, il y a un Facebook. 2025, tu dois croire que oui, mi commande, fait cool. Henga série, commande, commande, hafonye. Tatiana, Zahe, Fatia, Hetiara. Bandi, Mirana, Zanana, 240. Allez, fait 1000 personnes, tu commences à me courir. Famandi, di la vachia, Kati. Coucoué, Zahe, Fatia, Ring. Mamina, afzaka de bova picha, baka question, les tianari, l'artenga tianari ou ring. Faut zazen, zava, kezen, watch de la vazen, courant en chica, tunga de we, les ratianari ou ring, font zen valiaco. Então, defa picha o que deva a questão de momento vou fazer questão e tem a mania que tu sem chica diabo me dizale que zé tiara tia Rodrigazinho drana moisa zé irambola vovô no ritmo e zé dizale vou tiara o chere quoi e a tantara zafa lan for fake xis mega nefa titanjen que a gamba vitalo andefa o mega Rosia bala misol mkakaka fonga kuku dukwel saku dialogue kuku mbola chite ireska tsara na ma como chiti kuranga reb kama nganzanfo zana ngampi music chiti kuranga karakurka areb kadike fananti era ngatlohana masera wi azovi nangalcha zeng tiane he awi masaba zo questiono karazi Vola mena mari mais veri bui mas ava zo question cara zeng lera tukunya to na nyin mambes nga mil ze avi alors hati miambi ya fumba nol bakata kumiambi ngolo azofka oli ambes na yambi bib kachikati ela luata zahe ela luata zala midzingra fakat son ke ela kai keze ya
Bon, en attendant 1000 zegny atsika, za misy raha volagny alors ka affaire aty, za misy raha volagny, misy remise de certificat organisé ato midoko hely le 25 janvier herigny sabotsy hoavy ao amin'ny Jospin Boantsika eto Antananarivo. Izy efa nataonay tamin'ny taogno lasagna maro be, tegna maro artiste tonga ata hitantsika donc remise nisy viavy Shila nisy tout ça nisy ino. Izy amin'ny taogno ty zegny mahay tsaratsara an'igny ao amin'ny Jospin izy io misy invitation ato midoko hely karaha ty invitation ato aminay à Natal mampisoma misy manomboka midi misy cérémonie et tout raha jiaby fa 21h soirée iarantsika amin'ny Natal 10 000 ariary fogna fidirana igny zegny tsatsatsatsaritrintsika zegny igny ao amin'ny Jos Pub le raha tonga ava maro atsika fa événement organisé avy aminay mbola tsary nandiso fanantenagna olo teto Antananarivo. Tonga ava atsika jiaby soirée iarahagna amin'ny Natal azy remise de certificat olo jiaby nagnano formation tato aminay sady bonne année valrombony bonne année eto Antananarivo ambohipo amin'ny Jos Pub. Soirée iarahagna amle maro be olo tihitry manomboko 21h miaraka amin'ny Natal de mbola misy artiste maro. Izy nisy rango tamin'ny tagno lasagna rango mantsagna le raha zay efa magnano fete rango midi jusqu'à maraindregny. Zany malohany tsatsatsatsatsatra événement hoavy marikitry zao. Azov olo nangalatra volamena zegny de azov olo nitory une question araiky. Désiré oh lay ma sœur oui lay fa 530 Larissa check commentaire ana venante fa merci check tare isti miss nino allez fatia ring tamtarao bon 500 et 600 chikandé fa 549 donc c'est presque 500 de zani événement atou amni duku heli ze marikitry tegna marikitry à Natal am Jos Pub amierigny sabotsy le 25 janvier misy invitation ato aminay izy ndraiky efa presque zay magnatitry aty hoanako mila hafaka anao miditry hoe adoko hely za mila fa au moins zegny izy ty ato fa zay fa magnatinatitry amle olo satria raha faraniko tamin'ny lasa remise de certificat izy ty no bonne année né efa misy sakafo misy boisson misy ino buffet à volonté et tout raha jiaby misy iaragna amin'ny Natal mampisoma amin'ny aligny fa mantragna misy artiste maro misy concours de coiffure africain donc c'est une grande événement organisé amin'ny eza jiaby atsika tia raha ameno izy ty 1000 efa 600 déjà efa 600 kefa hita mba volamena io monira ma efa maromaro question takegny karaha mbola pub fo ke tsy koragna ke tsika ty ka fa tsy koragna bon Jenny t'as parlé nagnano tsy tia raha ka Jenny t'as parlé bonsoir zoky tiako Lino Duquel Junior Lino ouais zandroko tiako mangitry anao aza mamaky commentaire fa forfait né lany tompoko aza lahy na commentaire eky tsy azo valiagna lahy raha azovy ma olo nangalatra io azovy olo voasambotro tegna le olo misamborigny io tegna le olo misamborigny marigny lava pubé otrino magnano formation aminareo des délais de formation et certificat agréé azovy ny olo avoa endrikendriky de azovy mamaredy coucou Christelle efa tsy araky efa mamary question ty efa 700 tsikandreo donc efa hely tavela lava pubin efa voavaky takeo voavaky regny tantara resaka volamena ike miamby 1000 atsika manomboko Letis afa afa entagna afary afa entagna tonga eto ya manomboko 1000 entagna farinao tonga baka fa pour le moment zegny mbola entagna nafariny doko hely malô tonga fa le nafarinao a 1000 olo mizatrika tonga le entagna nafarinao anao drako mivolagna hitantara Antsipriane mbo question ino iambesanao anao misy raha Antsipriane ninahagna baka tsy Antsipriane nihinareo misy raha agnatin'ny saigninareo tsy agnatin'ny saigninah de zany aminjay zany le raha tsara zegny atsika
miady le raha eritreretigny zipoka misy raha eritreretin'olo maro regny nefa tsy igny raha agnatin'ny eritreritry ny tegna bonsoir dokely asina ouais bonsoir magnanjany ana amin'izay koa tsisy question na tsy mametraka question fa misy za hoan'izay olo misy question lefa agnatin'ny saigny anazy le raha nendrasany afaka apetrany ake de vakiky de ahezako mamaly azy nagnanjany lany meganeo afa 800 drako 200 personnes Maryland niena Eze oui Maryland ma meilleure amie Tiffany oh lay lany fona mega fahitako izy tia laza mitady buzz zany fahitanao azy nefa ndraiky matona fa nahita page nahy akato ho fahitahita hely page ko c'est tout bon tsisy idirany tia laza zegny eto fa olo samy milaza anazy Bouba tiara drako tia takory bon déjà 800 un peu de kindraiky izy igny teo en attendant les 1000 zegny atsika alefa koketo le événement organisé né ato midoko hely zany ni remise de certificat am le 25 janvier ho avio ao am Jos Pub tsisy artiste magnafanantsika ka fo Natal fo maro artiste tonga satria namako invité cérémonie tsy manomboko haligny fa manomboko mantragna midi jusqu'à maraindraigny de misy sakafo misy buffet à volonté misy boisson misy tout raha diaby misy tsakitraky misy cocktail de bienvenue et tout ça maro feky efa agnatin'ny invitation ty zegny programme ane diaby à midi arrivée des invités et cocktail de bienvenue à 13h remise de certificat 14h buffet à volonté 16h concours de coiffure africain 18h annonce de résultats de 21h soirée enflammée par un Natal et des artistes surprise zeng le raha hoisy am le 25 janvier ho avy io herigny samedi bon 800 tsika andreo atomboko amin'izay le tegna koragnantsika Rijad zay mizahanao oui coucou Rijad izy koa leran'izy mizahazaha coucou Rijad zoko tiako laneto mega tokony hamaliagna message ny clientenay ndraiky hijerevany oh navegna andra mampimoefogna kon'olo amin'ny commentaire ato bon za nagnano annonce hoe izy ty za kofa mazaka 1000 personnes za magnano en direct magnazava raha Antsipriany déjà Antsipriany izy igny efa nazavainy agnatin'ny vidéo agny amin'ny point carré de comme le raha zegny efa nazavakagny de tsisy raha be tokony idirantsika détail amin'igny vidéo igny de resaka volamena very na resaka ino bi raha agnatin'ny vidéo igny ya volamena very de misy olo tsisy olo proche zaho izy tsisy olo magnino donc izy igny efa nazavadronosy be mbo 800 fo atsika miambigny 1000 ede tady na avenany mentionné n'olo havena hoe ozena bon alefantsika fogna izy ty tsika fa tsy ambigny 1000 ze alefantsika raha nivolagniky te regny efa nivolagniky resaka le 25 et tout ça de resaka vidéo zaho takeo mbola tsy afaka idirako laligny satria izy igny efa nazavainy Rijad agnatin'ny vidéo nazy igny agny amin'ny point carré mbola alefako ke lien de les suites le fagnontoniagna teo hoe azovy nangalatra satria fa nisy question zany azovy nangalatra azovy nitory azovy ni raha mbola tsisy information tegna marigny satria zay niezaka nagnano recoupement niezaka nagnano ino fa mbola tsisy raha hoe to raha tegna concret fa izy koa tegna misy raha concret de publieko eto page merci beaucoup atsika nitandregny Ny raha agnisan'ny vaovao mafana be mikasiky Rijad misy bijounao volamena very ny tagny Anosy be de io masasany volagna hoe akory marakaraigny andesy mandeha miasa sentariny jiaby de boko zay no volagna zegny magname information mikasy de mahazo 10 millions d'ariary 50 millions FMG ny fagnontaniagna Rijad efa hita izy sa mbola tsy hita de zay fo boka fagnontaniagnanao mbola tsy hita satria ndriky tonga mbola tsy hita ouais izy ono ko fandina izy to izy io zegny fa ela magnaraka za fa tsy hoe le tany misy za misy izy fa raha fatao maro zegny tsara very fa sendralaginy za zegny misy show aroe satria manko maro olo mieritreritra hoe nandeha nisoma misoma ro ka nitondra volamena tsy agny mihitsy talohany za nandeha soma ro ny show privé nataoko
tsy haiko mety tsy afaka ambarako eto fa misy show privé mihitsy zegny nataonay edy amindry zaga basta de zay tamin'ny show privé io za zay kamo ino raha afaka ataoko ino kavigna ataoko za neky satria neky be za satria mbola ngenjika ambody vanio amle show privé taloha 19h30 de nalaiko amizegny nampidiriko fo zegny trousse nisy bijoux naka que ça soit fantaisie na le volamena de hoe avy agny koa na playlist naka mbola tsy vita nampidiriko coordinateur naka de hoe avy agny za je me prépare ben za magnano le tokony ataoko navy tatan'ny nimboako tagny de niomigny de loso amizay niala baka akagny tonga de nagnenjiky le amin'ny stade zay zay navian'le raha nagnaraka za koa baka tany araiky fo nimboako tonga de efa nifidiko baka an-tragno bon tia fo ataoko hoe tsy miova fa le za mbola isolo lamba de zay zegny natonga le raha nagnaraka za de navitagny amizegny marobe olo hitako mikaiky za hoe olo marikitra anao nangalatra zo tsy maintsy rinamanao olo mahay anao tsisy idiran'olo mahay za en fait zegny tomobilinay marigny tsy nafodindrinamako marigny zay fa zay jiambindrinamako dia raiky tsy nisaraka fa olo nahita tomobilinay misy raha agnaty ao boko tsy nifody rô nagnokatra na olo tsy tiangalatra fa boka tafangalatra tomobily tsy mifody feno raha hitanao agnaty tomobily de nisokafindrô zegny le tomobily boko rô nifoy tany jiaby boîte à gants tafara tô naokindrô rano maquillage jiaby kiraro nafangaronao maquillage tsy raha manjary mipodipody de olo tsy anay zegny raha karaha zegny dika zegny valosomagna amy vaovao 10 millions d'ariary dika zegny agny le valeran'le raha veritao jiady misy tegna maro le volamena zegny maro fa misy koa le souvenir zegny ya karaha koa bika volamena zo voaforogno na za moko tsy de nalahelo be za zegny karazany hoe kiva tsy nafodindrô tsy akabo tomobily raha karaha igny fa le la famille comme ça nous atova annonce fo misy olo mahita fa après amintsika baka vatra falitregny raha karakaraha zay bon iny matériel an-tena mahita fo karaha zay